Pour une marque, prendre une chanson très connue de tous et la parodier pour la remettre dans sa publicité, ça peut être une très bonne idée. Mais pour l'artiste qui voit une de ses chansons détournée dans une publicité, c'est parfois risqué. En effet, le matraquage de la publicité, surtout à la télévision, fait qu'on l'entendra bien plus souvent que la chanson initiale. Tellement souvent qu'on ne pourra plus s'empêcher d'associer la chanson de l'artiste à sa publicité. Ah bah par exemple, c'est très simple si je vous passe cette chanson de Princesse Erika. Ben voilà, on connaît à peine ses vraies paroles parce que tout le monde chante ça. Alors imaginez maintenant Princesse Erika quand elle marche dans la rue et que quelqu'un lui chante la chanson de la pub. Pire, si elle est en concert et qu'elle chante sa chanson, tout le monde va lui faire MMA. Ah bah on est à deux doigts de reprendre les paroles de la pub et non pas de sa propre chanson. Bon, le côté cool là-dedans, c'est que les publicités sont très réglo en termes de droits d'auteur. Vu comment c'est diffusé, il y a intérêt. Et donc grâce aux publicités de MMA, Princesse Erika touche chaque année 60 000 euros de droits d'auteur. Pas négligeable. Ah bah allez-y, hein, pourrissez ma chanson, hein. Moi je prends l'argent. Bon, il y a d'autres artistes qui sont moins d'accord, hein. Par exemple, écoutez ce slogan publicitaire. On va flancher. T'as reconnu? Eh oui, Gilbert Montagnier et son fameux « On va s'aimer ». Sauf que là, Gilbert Montagnier, le compositeur, et Didier Barbelivien, l'auteur, n'ont pas été très contents de cette reprise. Ils se sont sentis humiliés et ont donc porté plainte pour plagiat. Mais ils n'ont jamais obtenu gain de cause. Et oui, car je vous l'ai dit en début de vidéo, les publicitaires sont calés en termes de législation. Et les droits de On va s'aimer sont détenus par une maison d'édition avec laquelle Flunch avait négocié pour utiliser la chanson. Bon, pour pas attiser le feu, ils ont quand même changé leur slogan après. Tu comprends, ça peut plus durer maintenant. Allez, maintenant on va faire un petit jeu, je vais vous passer des slogans de publicité, il va falloir deviner de quelle chanson ça provient. Et on commence avec un slogan très facile, celui de William Sorn. Ah bah je vous ai dit que c'était facile, hein. Alors bien sûr, vous pouvez donner vos réponses en commentaire le plus vite possible, il s'agissait de Les Village People avec YMCA. YMCA. Deuxième slogan hyper facile, celui de La Maf. Ah oui, là, il faut avoir une culture musicale des années 80 pour trouver cette chanson de Caroline Loeb, c'est la Watt. De toutes les matières, c'est la Watt qu'elle préfère. Un petit peu plus compliqué, celui du steak haché Bigard, écoute. Bigard, Bigard, steak haché Bigard, présenté en barquette, il te propose plein de recettes. Tu l'as ou pas? Il faut partir au Pays de Galles pour avoir la bonne réponse avec Tom Jones et son Sex Bomb. Ah bah oui, maintenant que je le dis, c'est facile. Et cette pub-là, tu t'en souviens, Fertiligène? Dans mon jardin, tout pousse bien. Ah bah oui, il s'agit aussi d'une chanson connue qui s'appelle You Sexy Thing de Hot Chocolate. Et là, je me demande ce qui se passe dans le cerveau de ceux qui créent des publicités pour associer Fertiligène avec une chanson qui s'appelle « Toi, chose sexy ». Tu pousses le bouchon un peu trop loin, Maurice. La prochaine publicité est très facile et c'est même une hallucination auditive presque. On peut y entendre « Another one drives a duster ». Écoute. On peut y entendre la même phonétique que dans cette chanson de Queen. Ah oui, parce que ce qui est bien dans les publicités, c'est d'essayer d'associer le nom de la marque avec un jeu de mots. Mais là, je commence à comprendre comment fonctionnent les publicitaires. Alors en fait, il va falloir maintenant trouver la musique pour les pitch. Pitch, pitch, ça me fait penser à... Biche. Ça, c'est la pub pitch. Pitch, mon pitch, chacun ta brioche, je coupe et pitch, presque comme tu veux. Et on n'a rien trouvé de mieux que de prendre la chanson de Franck Alamo, Biche, oh ma biche. Biche, oh ma biche, lorsque tu soulignes. Ok, en noir, tes jolis yeux. Très fort, alors là, très fort. Ok, on joue encore. Alors là, on a la marque La Forêt qui nous demande de trouver une chanson avec une sonorité qui s'approche. Alors, La Forêt, Life. Hey, life is life. La, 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 la. La Forêt, la, la. On n'aura pas trouvé mieux. Reprenons notre jeu du début avec une pub bien plus ancienne. Prosper, youpla, pour mille fous de bénéfices. Prosper, you
soupe, la soupe, le pain d'épices, quel délice. Et là, pour le coup, ils ont repris une chanson de Maurice Chevalier, Prosper Yoplaboum, facile. Prosper Yoplaboum, c'est le chéri de ces dames. Prosper Yoplaboum, c'est le roi du macadam. Une autre publicité, et là, ils sont encore allés plus loin dans le délire, puisque un de leurs slogans les plus connus, c'est celui-ci. Mais c'est facile le risotto avec la sauce pour risotto de Panzani. Aussi, tout le goût de l'Italie, beau et toujours réussi, Panzani. Aussi. Et c'est bien sûr repris d'une chanson de Fernandel que certains parmi vous connaissent. Je pris un homard sauce tomate, il avait du poil aux pattes. Aussi, une sorte de plat aux nouilles, on aurait dit une andouille, félicite. Et là où je dis qu'ils sont allés plus loin, c'est que dans leur publicité, ils ont carrément embauché un sosie de Fernandel. Fernandel qui, en plus d'être chanteur, était un grand acteur. Et donc Panzani a fait ses publicités sur le personnage de Don Patillo, une parodie de Don Camillo, un de ses succès au cinéma. Don Patillo, tu veux dire que c'est pour ça que tu manges des Panzani? Oui. Et vous ne la mangez pas, vous. Quelques chanteurs ont même accepté de reprendre leurs propres chansons et de parodier leurs propres paroles pour les biens d'une publicité. C'est le cas par exemple de Carlos, qui était très connu pour sa chanson Rosalie. Et qu'est-ce que t'as, doudou, dis donc ? Rosalie, Rosalie, oh. Rosalie, Rosalie, oh. Rosalie, Rosalie, pauvre de moi. J'ai quand même une maladie qui ne guérit pas. Et qui, pour les besoins d'une publicité, s'est amusé à se parodier lui-même en chantant non pas Rosalie, mais Oasis. Qu'est-ce que tu bois, doudou, dis donc ? Oasis, Oasis, oh ! Oasis, Oasis, ah ! Oasis, Oasis, c'est bon, c'est bon ! C'est des fruits, c'est du sucre, c'est de l'eau ! Ah bah, double cachet. Monsieur n'a pas pu résister. Et ce n'est pas le seul, une autre chanteuse extrêmement connue dans le monde entier, Nana Mouskouri, qui reprend les paroles de sa propre chanson Quand tu chantes. C'est une adaptation d'un titre brésilien, mais ça lui a valu un grand succès. Et les publicitaires lui ont fait chanter d'autres paroles sur sa chanson, et on voit Nana Mouskouri apparaître dans la publicité en train de parodier sa propre chanson. Ah bah là, après, quand elle est en tournée, qu'elle fait des galas, je ne sais pas si elle arrive à rechanter ses vraies paroles ou chanter la publicité. En tout cas, on doit lui faire le coup de la bombe. Moi, je parfume avec Wizard Z, la nuit, le jour, dans mon séjour, comme une caresse. Tes parfums, je les désire, tu es Wizard Bonheur, formidable. Ce que je vous propose pour la suite, c'est de faire le jeu inversé. Je vais vous passer des chansons et vous allez devoir deviner quelles publicités ont décidé de parodier ces chansons. Et on commence avec cette chanson de Stevie Wonder, The Sunshine of My Life, mais adaptée en français par Sacha Distel et Brigitte Bardot, Tu es le soleil de ma vie. Tu es le soleil de ma vie. Stop! Je suis persuadé que parmi vous, à la fin de la première phrase, il y en a qui ont fait Cofidis. Je vous l'ai dit, la publicité est plus forte que la chanson et j'imagine toujours les artistes qui sur scène chantent « Tu es le soleil de ma vie » et tout le public qui répond « Cofidis ». Non, c'est pas ça la chanson les gars. Allez, on continue, écoute bien cette chanson qui s'appelle « Love is all ». Ah bah là, ça va pas parler à toutes les générations. Hein. Mais bon, je suis sûr que certains se rappellent de la publicité « Sironimo ». On a presque tous oublié cette chanson qui s'appelle Make Them Laugh. Make them roar, make them scream, take a fall, but a wall split a scene. And then you get a great big cry in the face. Make them laugh, make them laugh, make them laugh. Ah bah oui, par contre, on se souvient presque tous de la publicité pour Mérinos. Mérinos, Mérinos, le matelas des réveils en beauté. Tu démarres du bon pied pour une bonne journée. Mérinos, Mérinos, Mérinos. Toujours dans le jeu de mots phonétique, voici une chanson de Dalida qui s'appelle Bambino. Je sais bien que tu l'adores, et qu'elle a des jolis yeux. Alors vous commencez à connaître le jeu, publicité, jeu de mots, Bambino, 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 oh Bolino. Ok, on la prend pour Bolino. Heureusement il y a Bolino. Bolino, Bolino, les bons petits plats tout chauds. Bolino, Bolino. Allez, écoute cette prochaine chanson qui s'appelle J'ai faim de toi. Après toutes ces années, alors, j'ai faim de toi, hein, ça parle pas de bouffe à la base. Non, non, c'est plus sexuel, tu vois. Mais pour la publicité, bien sûr, on va prendre cette chanson au premier degré avec des pots de yaourt. La nature est ton fruit, et j'en boursis aussi. J'en boursis, oh oui.
On continue parce que je sens que tu aimes bien ce jeu. Alors écoute bien ce son de Michel Polnareff. Si, si, ça te parle, c'est sûr que ça te parle. Allez, je t'aide, c'est une banque. Je rêve d'une banque qui soit faite spécialement pour moi. Garde. Oui, alors tu rêves d'une banque, oui, mais la chanson. Avec LCL, demandez. Ah, celle-là, je l'adore parce qu'elle me fait marrer. Alors, je sais pas pourquoi ça me fait marrer, mais ça me fait marrer. Voici Où sont les femmes de Patrick Juvet. Mais alors, comment les publicitaires de Castorama se sont dit, tiens, on va prendre cette chanson-là pour Castorama? Est-ce que les publicitaires se sont dit, chez Castorama, c'est du bricolage, donc il n'y a que les hommes, alors où sont les femmes pour essayer d'attirer les... Non, ils auraient pas fait ça. Mais dis-moi pas que c'est pas vrai! La prochaine chanson que je vais vous faire écouter a également été utilisée à cause ou grâce à son jeu de mots phonétique. C'est une chanson des Beach Boys qui s'appelle Barbara Ann. Qui a d'ailleurs été adaptée en français par les Martin Circus sous le nom Marilyn. Alors on y est, hein, tu fais un petit mélange des deux, Marilyn, Barbara Ann, Barbarian, Barbilan, Barbie Bell. On y est, Barbie Bell. Crac, qu'est-ce qu'ils sont forts ces publicitaires quand même. T'as dépassé les bornes des limites. Allez, une petite dernière pour la route, cette chanson est de Philippe Catherine et ça s'appelle VIP. Et voilà, on est aussi sur de la phonétique, hein, VIP, VIP, vache qui rit, vache qui rit. On n'aura pas mieux. Viens faire la vache qui rit. Ça nous plaît, ça nous plaît, ça nous plaît, ça nous plaît. Cette vidéo est maintenant presque terminée, j'ai adoré faire toutes ces recherches. Si vous avez d'autres exemples, n'hésitez pas à me les mettre en commentaire, pourquoi pas un épisode 2. Et bien sûr, si ça vous a plu, n'oubliez pas d'ajouter votre petit pouce bleu, de vous abonner, de cliquer sur la cloche des notifications. Je vous dis à très bientôt pour une prochaine vidéo. Je vous kiffe les amis. Ciao!